ja saad mulle raha üle. Tervist! I don't wear a lot of hats. Told my team take all of my people to the back. I don't need the flex to tell the people where I'm at. Who I'm with or who won't see you later where I went. All that validation ain't gon' matter in a sec. Go back to the fake Rolex. Put it on and went into the club like where the hoes at. Remember sitting down on my computer bumping code. Thinking I should. Ma ei tea tast midagi. Ups. Eelmine kord oli mõnus, siis meie kõne siia peale. See läksin üles. Türi, need väravad võiksid täiesti ära liigitada, need jäävad suht ette tegelikult. Ui! Oh, liigutage need väravad põis ära. Tervis! Hullult valus. Siuke, ma tean, skorpion. Kui tead, mis skorpion on? Jah. Ups! Vedel. Lõõb! Ma lähen paari sõbraga kütta sellest nüüd. Lõõb hüppab uuesti. Ei ole võimalik. Kaamera oleks täpselt selleks hetkeks kinni. Päriselt? Jah. Kuidas? Mul oli sama asi. Pikk pall. Kindlad käed saab poisi väravaid. Väga kindlad. Aga kaitse sama kindel ei ole. Siis tuleb värske vend Nõmme Unitedest. No nii. Vastaks kolli panna siit. No nii. Ja. Milline võimalus, Kein Mätas. I like all my women short and sweet like all my old raps. Gotta wait till I'm done. Don't need no more trash, I got too many where I'm from. I done put in work and now I'm having all the fun. I just did a tour, I'm ready for another run. I can turn your good around in just a second.
mind. Don't get fooled by how I smile, cause I can get to acting reckless. I've been living so good, it's been a while that I've been jealous. Killing shit is what I say when they ask about my occupation.